Nami bazalwane bekufanele ukuba namhlanje ngisenkonzweni kulosine lo mama nto nayo ndangakwazi kuba kaloku bendivele ndaselwa njengoba nditshilo bendisendodeni kodwa ke ndiyabona uba inkonzo lena mandisose ndingene apha kwam ngoba uyesu uthi bebabini bebathathu behlangene ngezwi lam ndingowenani intombi am ke nayo ikhona apha endlini nto nayo isalele kodwa andizulinda yona zobe ndiqhuba mna apha endlini nkosi yam ndiyawathanda amazwi andiwachani kakuhle kodwa la mazwi athi masinxile ukuze izisu zethu zilunge kunyanzelile uba xa umzalwane umane uhlala uhlala unxila amen bazalwane ameni amen yesu ngoba lokuthi unguyenani ukhona andiboni mzalwane mna bona wena manje ichorus inxeba lavela inxeba lavela oh inxeba lavela.